Kuv yuav los piav ib zaj dab neeg rau peb sawv daws mloog. Qee zaum yeej muaj lwm leej lwm tus piav piav rau nej hnov lawm thiab los kuj muaj, ho qee zaum kuj ho tsis tau muaj los tus piav los kuj muaj thiab. Zaj dab neeg no mas nws piav ntuj puag thaum ub ces saum qaum ntuj mas lub ntiaj teb no yog leej twg zog loj tshaj plaws ces leej twg yuav tsum los ua huab tais kav lub ntiaj teb xwb. Ces nyob rau hauv peb ntiaj teb hauv no mas tus zog loj tshaj plaws hu ua Twm no. Twm yog ib tug neeg zog loj tshaj plaws. Tiam sis nyob rau qaum ntuj ho muaj ib tug hu ua Tsab no, Tsab kuj yog ib tug zog loj tshaj plaws. Ces muaj ib hnub huab tais Tsab nyob qaum ntuj kuj xav tias, kuv sim mus ncig tshuaj xyuas ntiaj teb saib ntiaj teb no nws ho yuav nyob li cas rau li cas. Ces huab tais Tsab kuj tau nqis qaum ntuj los poob rau ntiaj teb. Ces huab tais Tsab los mus ncig ncig qab ntuj dhau hauv ntuj, ces ncig los mus ntsib txiv huab tais Twm. Ces Tsab txawm hais rau Twm tias, kuv hnov hais tias hauv ntiaj teb no muaj ib tug huab tais kav lub ntiaj teb no hu ua Twm no, ua li tus ntawd puas yog koj? Txiv huab tais Twm txawm hais tias, yog kuv ntag los mas, huab tais kav ntiaj teb no ces txawm yog kuv ntag. Ces Tsab txawm hais li no, koj ho yuav tuaj mus hauj lwm dab tsi thiab? Twm txawm hais li no, kuv mas yog txiv huab tais ces kuv yuav tuaj mus tshuaj xyuas lub ntiaj teb no saib nws ho yuav dav npaum li cas thiab deb npaum li cas. Kuv tab tom tuaj mus ncig lub ntiaj teb no xwb. Ces Twm kuj hais tias, o, yog li no wb ob leeg tab tom tuaj tib lub hom phiaj, tiam sis koj kuj yog ib tug uas heev tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tiam sis kuv kuj yog ib tug heev tshaj plaws nyob rau lub qaum ntuj nqis tuaj. Yog li no wb kuj tsis paub hais tias xyov koj yuav yog kwv, kuv yog tij puas los yog kuv ho yog tij koj yog kwv, ces tsis pom qab yuav tsob zeem wb los sib raug zoo ua kwv tij kwv npawg. Ces wb los sib sim txuj, yog hais tias koj yeej kuv ces koj ua tij kuv ua kwv, kuv yeej koj ces kuv yuav tsum ua tij koj ua kwv xwb yom. Ces huab tais Twm kuj teb tias, ua li tiag npawg, kuv kuj pom zoo ib yam ntawd thiab. Ces huab tais Tsab hais li no rau huab tais Twm tias, yog li ces hauv ntiaj teb no yog koj lub ntiaj teb, koj yuav tsum xub sim kuv ua ntej. Ces huab tais Tsab hais li ntawd rau huab tais Twm ces huab tais Twm hais li no, koj pom yeem nqis puag qaum ntuj los, koj yuav tsum sim kuv ua ntej hov mas thiaj li hov. No ces Tsab hais rau Twm tias, ua, ntiaj teb no yog koj tswj yog koj kav na, mas koj sim kuv ua ntej tso, kuv tsis muaj txoj cai yuav los sim koj. Ces Twm hais tias, ua li los mas, yog koj ho tias kuv yog tus tswj tus tuav lub ntiaj teb no ces cia kuv sim no kuv kuj sim, tab sis koj nyob qhov no na, kuv mus lawm pem hauv nras pem, kuv mam li los na. Ua li. Ces ntawm thaj tsam chaw uas nkawd sib ntsib ntawd mas kuj yog ib lub nras loj thiab dav kawg nkaus. Ces Tsab thiaj li nyob ntawd tos Twm mus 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 ploj rau pem hauv nras lawm. Ib pliag cas cua daj cua dub mas tsuas tias ntuj tsaus nti teb tsaus ntais hov, cua daj cua dub ces nplawm ntws. Ces npaum yuav los nag xwb lauj. Ces tsab tsa loo hauv saib pem hauv nras na, twm mas tsis paub hais li lauj, khiav ceev kuj ceev nthuav daj lag pem los. Ces tsab cuab nreg nroos nram no tos thiab ntag, twm tso ceev ceev los tib teb rau pam thawj rau tsab, ua nws tsab thaub ncho peb dag deb. Tsab kuj dov zog thiab, ho twm ces twm tseem thaws rov qab li tsib dag deb, twm dov zog rau ntawd thiab. Tsab pw thaj tsam li 20 nas this, tsab kuj sawv los ncig nkuj nquas. Twm tseem pw li 30 feeb los yog 30 nas this ntawd, twm mam li sawv los. Twm tias, Koj heev kawg las yom? Tsab hais tias, Kuj nyob nyog thiab xwb. Ces tsab txawm nug no, Ua li koj txuj tag li no los tseem tshuav thiab? Ces twm hais li no, Kuv tseem tshuav thiab hos. Yog koj tshuav thiab no ces rov qab siv dua. Twm ho hais tias, Yog li ces koj nyob qhov no na, kuv ho pais lawm puag nram qab nrag nrad tso. Tsab nyob ntawd tos twm mus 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 rau nram qab nrag. Tib pliag ntshis ploj ntais nrad, tib pliag ntshis ces hu, nag xob nag cua nroo ntws ntawd lawm npam no. Ces xob mas tsuas tias laim plawv plias npaum thaum ntuj qhib tshiab, ho cua ces nroo ntws, ho nag ces kom sis ntxuag daws thiab ces tsab tsa loo hauv saib nram qab nrag, twm txawm siv ub tuam phov ntws ho tso ceev kuaj ceev nrad los thiab lauj. Ces tsab cuab nreg nroos tos thiab ces twm ya los tib teb rau tsab ces ua nws tsab thaub ncho ntog mus muaj li tsib dag deb, ho twm tseem thaub ncho ntog thaws mus xya dag rov qab deb nrad thiab. Ces tsab kuj pw li 30 feeb tsab sawv tsees los, ho twm ces pw kiag li thaj tsam ib teev ntawd twm mam li sawv los. Ub, koj heev kawg las yom? Tsab kuj tias, Yog li no xwb mas kuj tseem nyob nyog thiab. Ua li ne koj txuj tag li no lawm los kuj yeej tseem tshuav thiab. Ces twm hais li no, Kuv ces txuj tag li no ntag na. Ces tsab tias, Koj txuj tag li no ntag los? Tag li no tiag. Ces twm hais tias, Yog koj txuj tag li no lawm ces kuv ho yuav sim koj ntag lauj. Twm tias, Ua li los mas, koj sim kuv los sim los mas. Tsab nyob thaj tsam li tsib feeb, tsab sawv tsees ces tsab cia li xuas nrig thiab ncaws taw ntaus twm xwb ces ncaws kuj ncaws ntaus kuj ntaus, ub, ces npaum nkaus ib yam li cov phab ej uas no tij laug tsib lawm xwb ces twm ces ub thaiv tsis tau, ntim tsis laib li lauj. Coom kua twm dov zog, ces twm thov lo lus hais tias, Ub, zaum no kuv ua tus swb koj los, cia koj ua tij laug kuv ua kwv. Ub, yog koj ho los tuaj yeem swb lawm los kuj tsis ua li cas. Yog li ces wb ua kwv tij na, yog li ces hnub no koj yog kwv kuv yog tij. Tiam sis koj yog kwv mas koj yuav tsum ev wb tej nra os, ev wb tej nra ev wb tej khoom. Ces twm tias, Ua li los mas, kuv swb koj lawm ces kuv tuaj yeem ev koj tej khoom tag nrho. Ces nkawd pais lauj, nkawd ua kwv tij ces tsab yog tij laug ho twm yog kwv ces nkawd pais ncig ntiaj teb. Ncig ncig mus txog rau ib lub teb chaws, ib lub zos, ua cas nplej mas siav daj rhwb rhuv lauj, me qaib me npua mas quaj ntsuag qees ho nyuj twm nqov zom zaws, tiam sis vaj tse zej zog ces nphob tsu xwb, tsis muaj ib tug tib neeg hais lus, tsis pom pas taws ncho, tsis muaj neeg rauv taws qhov twg. Twm hais tias, Ob, tij laug Tsab, cas lub zos no txawv tag npaum li, ntshe tsis muaj neeg nyob lawm pob? Tij laug Tsab tias, Nyaj yuav muaj thiab, rau qhov tsiaj txhu tseem nyob nroo nqeeg li no, tej zaum tib neeg mus dua qhov twg tas lawm xwb. Wb los nrhiav chaw so rau qhov no tso wb mam li mus tshuaj xyuas saib yog vim li cas. Tsab thiab Twm nkawd thiaj li los nrhiav chaw so rau ntawm lawv lub zos. Ces Tsab thiaj hais rau Twm tias, Me kwv, koj nyob qhov no es koj npaj ua hmo wb noj na, tso kuv mus ncig lawv lub zos no saib ua li cas ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag w li no xwb ho tsis muaj tib neeg li, me qaib me npua quaj xi nqiab nyuj twm nqov zom zaws, me qoob me loo daj tswj tseem tsis muaj neeg muab tsis muaj neeg hlais. Yog vim tus xwm txheej dab tsi kuv mus tshuaj xyuas tso, koj nyob twj ywm. No ces Tsab thiaj li nyob ntawd, Twm thiaj li nyob ntawd ces ntawm ib lub tsev, ces Tsab thiaj li mus ncig hauv lawv lub zos lauj, ncig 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 mus txog rau pem plawv zos, ua cas muaj ib lub nruas yug, ntxim yog peb cov nruas Hmoob cov nruas yug ntag, loj loj tas zog. Ho lub tsev nyob hauv plawv zos hauv kuj yog ib lub tsev uas loj dua txhua lub tag nrho thiab. Ces ua cas pom lub nruas dai hauv, ces Tsab txawm mus nthos nkaus tus qwv nruas xa ob teg rau lub nruas nrov nyooj lawm tag nrho ces txawm hais kiag ib lo lus hais tias, Huaib, niag poj dab, koj tseem tuaj muaj tsab peev xwm kawg, koj tseem tuaj nrhiav tau wb thiab no, koj yuav noj, koj tseem tuaj nrhiav tau kuv thiab, koj yuav noj ces cia li noj kiag xwb los mas. Ces Tsab thiaj li teb hais tias, Uaib, kuv xav hais tias lub nruas no yog lub niag nruas qhuav xwb, kuv lam muab sim ntaus, ua cas koj ho hais lus hauv koj tuaj, es koj yog neeg los yog dab? Ub, kuv yog tib neeg hos, ua cas koj lam ncig tuaj txog ntawm koj, koj yog neeg los yog dab thiab? Tsab tias, Kuv kuj yog tib neeg thiab los mas, ua cas koj ho nyob hauv lub nruas? Hauv lub nruas hauv mas yog ib tug hluas nkauj, yog tus thawj tswv zos uas nyob hauv lub tsev hauv nws tus ntxhais ntag. Ces tus hluas nkauj txawm hais li no, Ub, muaj dab tsi koj qhib kuv tawm los tso, wb mam tham, koj yog neeg thiab. Ua li ntawd ces Tsab thiaj li muab lub nruas txo kiag los txog ntua, Tsab rho hlo riam, muab lub nruas ntawd, daim tawv nruas ntawd hlais kiag tag nrho ces Tsab qhib plho ces tawm plaws ib tug hluas nkauj Hmoob zoo zoo nkauj hauv los. Ces Tsab txawm tias, Vim li cas koj ho nyob hauv lub nruas no tus muam, es nej lub zej zog no ho tsis muaj tib neeg li? Ces tus hluas nkauj thiaj teb tias, Leej nus, peb lub zos no mas muaj ib tug niam poj dab nyob puag tim lub taw qab tsuas loj loj tid, vim tias nws tuaj muab peb cov neeg hauv lub zej lub zos no noj tag, leej twg yeej tsis muaj peev xwm yuav tua tau nws li. Kuv txiv yog ib tug thawj tswv zos, kuv txiv kuj yeej tsis tua tsis laib. Kuv txiv thiaj li txiav txim siab muab kuv kaw rau hauv lub nruas no, es cia kuv seem nyob rau hauv no saib puas muaj leej twg yog tus cawm seej tuaj pab tau. Ces kuv niam kuv txiv, kuv neej kuv tsav, kuv nyab kuv nus, kuv kwv kuv tij, niam hlob txiv ntxawm, tag zej tag zos sawv daws raug poj dab muab noj tag li lawm xwb nawb. Ub, es yog ua li nws yuav tuaj no nws tuaj thaum lub sij hawm tas li cas? Tus poj dab ntawd yog hais tias koj rauv taws thiab diaj zeb tuav cos, ces nws yuav tsum tuaj thaum tag kis kaj ntug plaws lub hnub li no pom tawm plaws tim npoo ntuj, ces nws ya tim tuaj ntag na, ya kiag tim lub phab qab tsuas tim tuaj poob nthav rau nram peb txoj kev hav dej, ces taug kev los rau pem peb zos, ces los tom tib neeg xwb ntag na. Yog li no ces tsis ntshai, yuav ua li cas nws thiaj tuaj no? Zom zeb tuav cos ces nws tuaj ntag. Yog li hmo no muab txhuv thiab muab pob kws mus rau zeb peb zom, mus rau cos peb tuav, tso peb rauv taws kom ncho nws tuaj, tag kis nws tuaj wb sim saib seb nws yog tus poj dab zoo li cas tiag. Ub tij laug, nws muaj txuj heev hos, tsam neb kov tsis yeej ne. Txiv huab tais Tsab hais tias, tsis cas pes, yog hais tias wb ho puv sim kov tsis yeej nws los ciaj kawg peb sawv daws ciaj ua ke, tuag peb sawv daws tuag ua ke xwb na. Ua li lawv peb tug thiaj li muab pob kws coj mus zom zeb, muab nplej coj mus tuav. Hmo ntawd tsaus ntuj lawv kuj pw. Tag kis qaib qua lawm pom kev kaj ntug txoog, huab tais Tsab hais rau huab tais Twm hais tias, me kwv Twm, tsam no kaj ntug lawm, niag poj dab ntawd yuav tuaj ntag. Koj sim mus nyob nram kev hav dej tos saib nws ho yuav tuaj ua dab tsi thiab nws ho zoo li cas tiag. Ces Twm hais tias, ua li tij laug, yog li ces neb nyob, kuv mus tos na. Twm ya ntxiag mus rau nram ncauj xub ke ntag. Hnub tawm plaws ntsa iab tim npoo ntuj ces ya nrov vwj tim tug poj dab tuaj poob phav rau nrad, nkag kha tuaj. Ces Twm txawm hais rau tias, niam tais, koj yuav tuaj ua dab tsi? Kuv yuav tuaj noj tib neeg. Es koj txhob noj tib neeg los pob, es koj kuj rov qab los pob, vim tias lub zej zog no koj twb muab peb neeg noj tuag tag lawm, tshuav kuv tib leeg lawm xwb na, es koj txawm yuav tsis tseg ua noob li los? Koj tib leeg los kuv yuav muaj peev xwm muab koj noj kom tag nrho thiab, tsis cia koj yeej noob kiag. Ces huab tais Twm cheem nws li plaub tsib los, nrog nws sib cav ntawv ntiag li plaub tsib los, ces nws kuj yeej tsis yib tsis tseev li, nws yuav noj xwb xwb. Huab tais Twm xa tib ncaws taw uas nws kuj pov rhees mus lawm peb hnub kev deb thiab ntag. Tab sis tib pliag li 30 feeb xwb, nws kuj ya nrov vwg rov qab los poob nthav rau ntawm ko taw thiab. Kuj hais tias, hu, koj kuj heev kawg thiab las yom, no rau huab tais Twm. Huab tais Twm tias, kuv kuj tsis heev thiab, tiam sis kuv tsis xav kom koj noj tib neeg na. Li cas los kuv yeej yuav noj xwb, tiam sis hnub no ces cia wb xaus li no, kaj ntug tag kis muaj dab tsi wb mam rov sib tw dua na, koj heev dias. Poj dab ya plaws rov qab dua tim qab ntug qab tsuas lawm xwb. Ces huab tais Twm rov loo los txog tom chaw lawv chaw nyob. Ces huab tais Tsab tias, me kwv, koj mus puas pom dab tsi thiab? Ces huab tais Twm kuj tsis qhia, huab tais Twm tias, ab, kuv mus nyob nyob tod ib tag kis tav no laj pom dab tsi li ces kuv cia rov los lawm xwb as. Tiag tiag li ntag, tsis pom ntag, laj pom tiag na. Ab, ntshe nws ho mus txawv dua lwm thaj chaw lawm ho, yog li no cia lwm tag kis dua saib. Ces hnub ntawd lawv kuj nyob ib hnub ntxiv, tag kis ib hmos tag kis rov qab kaj ntug kiag pom kev nim no dawb vog qab ntug ntsa iab. Huab tais Tsab rov hais rau huab tais Twm tias, Me kwv Twm, koj sim rov qab mus nyob tom ncauj ke tos saib puas pom niam tais poj dab tuaj. Twm hais tias, Ua li tij laug, yog li neb nyob kuv mam mus xyuas saib puas pom tuaj. Twm ya ntxiag rov qab mus txog tod, pom kev kiag lub hnub tawm plaws tim npoo ntuj ci ntua. Poj dab rov qab ya nrov vwg tim pob tsuas tuaj tsaws ntua ntawm kev hav dej taug kev nrawv nris tuaj. Twm hais tias, Niam tais, cas koj yuav tsis tseg tsis tsum li? Txawm li cas los koj yeej yuav noj kom tau kuv xwb ntag los? Kuv yeej yuav noj kom tau koj xwb tiag. Es yog li no koj yuav tsis cia kuv tib neeg no yeej noob rau hauv lub ntiaj teb no li los? Ub, tsis cia li ntag hos, lub ntiaj teb no cia kuv muab noj kom tag kheev kawg ntag hos, tib neeg na. Huab tais Twm nrog nws cav ntawg ntiag plaub tsib los, li cas los nws yeej tsis kam li. Ces huab tais Twm thiaj rov qab thaub ncho pem toj tib yam los tib ncaws taws, nws kuj ya plho lawm xya hnub kev deb thiab. Thaj tsam sij hawm kiag li ib teev xwb nws rov qab ya nrov vwg poob nrov poog rau ntawm qhov chaw qub. Nws, Koj kuj heev kawg thiab las yog? Huab tais Twm tias, Kuv kuj tsis heev, tab sis kuv yuav tsum tsis pub koj noj tau kuv na. Aw, ua li, hnub no ces cia tso tseg li no, tab sis tag kis dua na, kuv mam rov tuaj. Tshawb hnyo ya plaws rov qab dua tim qab tsua lawm. Huab tais Twm rov loo los txog, huab tais Tsab hais tias, Me kwv, koj mus ntev loo li no ua tsis pom dab tsi los? Ob, tsis muaj dab tsi li as, mus nyob nyob tshav ntuj tuaj kub li no kuj ntsiag to xwb thiab tiag, cas thab muaj xwm txheej dab tsi li na? Yog ntshe tus poj dab no nws khiav dua lwm lub nroog los yog dua lwm cheeb tsam chaw qhov twg lawm ho yog? Tsis pom nws li. Tej zaum peb ua siab ntev nyob li ib ob hmos ntxiv saib zoo li cas thiab. Ces ob tug sib tham li ntawd tag ces lawv rov qab nyob hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj, hmo thib peb rov kaj ntug kiag thiab. Pom kev dawb vog, huab tais Tsab hais rau huab tais Twm tias, Me kwv Twm, hnub no koj rov qab mus tos saib puas pom niam tais poj dab tuaj los tsis pom. Twm tias, Ua li tij laug, kuv mam pais. Twm ya ntxiag rov qab mus nyob kiag nram ncauj ke tos dua. Tag kis thib peb ntawd poj dab kuj hnub kaj ntug kiag hnub tawm plaws ci ntsa iab, poj dab kuj ya nrov vwg rov qab tsaws ntua. Twm hais tias, Niam tais, txawm li cas los koj yeej yuav tsis tseg kuv txoj sia thiab yuav tsis tseg kuv los yeej noob neej rau ntiaj teb no li los? Tsis tseg li ntag, txawm li cas los kuv yuav tsum noj kom tau koj xwb. Ces huab tais Twm nrog nws sib cav ntaws ntiag li plaub tsib los, ces huab tais Twm thaub ncho peb dag deb ya plaws los teb ncaws taws rau poj dab, ya plaws lawm cuaj hnub kev deb. Li thaj tsam ib teev thiab 30 feeb, poj dab rov qab ya kub plho rov poob nrov poog rau ntawm qhov chaw qub. Ces poj dab rov qab hais tias, Koj kuj heev kawg nkaus thiab. Ces huab tais Twm hais tias, Kuv yeej tsis heev, tab sis yog koj tsis tseg kuv tsim noob neej rau ntiaj teb no, kuv yuav nrog koj sib tw kom txog thaum koj yuav yeej los kuv yuav swb ntawd ntag hos. Poj dab tias, Ua li na, kuv yuav tsis tseg koj li, tab sis hnub no cia wb tso tseg li no, tag kis wb rov mam rov sib ntsib dua nawb. Poj dab ya plaws rov qab dua tim qab tsua lawm. Ces txawm tias tag kis ntawd ib nyuag lig zog thiab ntag, ces huab tais Twm mam li rov loo los txog tom huab tais Tsab. Huab tais Tsab hais tias, Me kwv, koj mus puas pom dab tsi li? Huab tais Twm hais tias, Kuj tsis pom dab tsi li thiab tiag tij laug. Huab tais Tsab tias, Yog tsis pom no ntshe nws dua qhov twg lawm ho yog, cas peb hnub no nws puav peev xwm tsis tuaj lawm. Yog li peb rov qab zom zeb tuav cos dua saib. Thiaj li rov qab nqa zeb, pob kws mus zom zeb, nqa txhuv mus tuav cos. Hnub ntawd lawv nyob ib hnub ntxiv, hmo thib plaub lawv rov qab pw kaj ntug, pom kev huab tais Tsab hais tias, Kwv Twm, kaj ntug lawm, koj rov qab mus tshuaj xyuas saib puas pom poj dab tuaj. Kwv Twm yeej ntshai thiab xoom xaim zog lawm, Kwv Twm hais tias, Tij laug, kuv mus tau peb tag kis no zoo nkaus tsis pom dab tsi li, ces kuv tsis mus lawm, koj ho mus saib puas pom no. Ces Kwv Twm tsis kam mus lawm, ces huab tais Tsab thiaj hais tias, Ua li, yog koj mus tau peb tag kis koj nkees lawm no los cia kuv mam li ho mus saib uas kuv ho puas pom dab tsi. Ces huab tais Tsab thiaj ya ntxiag mus nyob kiag tom kev ncauj kev tos. Kaj ntug hnub tawm plaws ci ntsa iab tim npoo ntuj, tshav ntuj ci thoob nrad xwb, poj dab ya plaws rov qab tuaj poob nthav rau ntawm ncauj xub ke, poj dab tuaj kiag. Huab tais Tsab tias, Au, niam tais, koj yuav tuaj dab tsi? Kuv hnov lub zos no rov zom zom zeb tuav tuav cos lawm, muaj tib neeg tuaj lawm, kuv yuav tuaj noj tib neeg. Huab tais Tsab tias, Au, thov koj los mas niam tais, hauv lub zos no tsis tshuav leej twg, tshuav kuv tib leeg xwb. No koj txawm tsis tseg kuv los tshwm sim yeej noob rau hauv lub zos no li los? Huab tais poj dab hais rau huab tais Tsab hais tias, Kuv noj koj ces tseem tshuav ob tug pem tsev pem ne, ob tug pem mam li los yeej noob los mas. Huab tais Tsab tias, Au, txawm kuv yuav hais lub ntuj no ntxeev, hais lub teb no vau los koj yeej yuav tsis tseg kuv, koj yuav tsis cia kuv li los? Koj txawm yuav hais ua ntuj los ua av, av ua ntuj kiag los kuv yeej tsis tseg koj li hos, kuv yeej yuav noj kom tau koj. Ces Tsab hais rau niam poj dab hais tias, Yog koj muaj peev xwm yuav noj tau kuv los koj kuj yeej meem noj, tiam sis ua twb zoo tsam ib chim koj ho xav txog kuv tej lus cheem koj ces ho lig xwb lauj. No ces no poj dab tias, Koj txawm cheem kuv los kuv yeej tsis tuaj yeem yuav tseg tau, kuv yeej yuav noj koj. Ces huab tais Tsab mas nws yeej muaj txuj ci loj, hais tias nws muaj ib rab yaj phom hwj huaj, ces nws thau loo nws rab yaj phom hwj huaj ntawm duav los tua tib phom rau poj dab xwb ces no hlua maj hlua ntuag muab poj dab com kiag khi nrheev tau ib yam li peb khi tus txiv las npua tsiab cia cawm ua tib pob thooj xwb. Ces no huab tais Tsab mam li hu hais tias, Kwv Twm thiab Ntxawm, neb tuaj nram no es neb nqa riam thiab nqa taus tuaj, es peb yuav tseev nqaij ua tshais no ces Twm thiab tus ntxhais Ntxawm ntawd, Xeev Laus tus ntxhais Ntxawm ntawd thiaj li kwv kiag ib rab taus thiab nqa kiag tau ob rab riam thiab nqa txuas tej tuaj txog ces poj dab mag pav hlua maj hlua ntuag tib tug caws pob vos cia. Ces no nkawd tuaj txog ces Tsab hais rau Twm tias, Me kwv, neb mus sau taws los rauv kom hlob hlob, cub tawg kom loj loj, peb mam li muab nws tseev ua tshais xwb no ces thaum ntawd Twm thiab Ntxawm nkawd mus sau tej nyuag vaj nyuag tsev, tej nyuag taws zej zog coj los rauv kiag tau ib lub cub tawg ntsaj thuav. Ces Twm txawm nug tias, Tij laug, hluav taws cig tau li no lawm yuav ua li cas? Ces Tsab hais tias, Yog hluav taws cig li koj lawm ces nqis riam rau ntag las as, ib yam peb tua npua ntag. Ces Twm rho hlo rab riam kuj loj thiab ntev kawg los txog ntua, ces Tsab hais li no rau niam tais poj dab hais tias, Koj muab kuv cov neeg zej neeg zos niam txiv laj mej pej xeem noj tag lawm, hnub no kuv ho yuav noj koj saib ho yuav qab li cas thiab ntag. Ces poj dab tig hlo los thov hais tias, Ob, thov koj lauj, no koj txhob tua kuv tso, kuv mam li hu kom kuv poj niam nqa ib yam khoom muaj txuj tuaj rau koj. Ces huab tais Tsab tias, Yam khoom muaj txuj ntawd nws yuav ua tau dab tsi? Ob, yam khoom ntawd mas nws yog ib tug pam kub xwb, tiam sis nws muaj hwj huaj zoo hov. Nws xam maj tsa tau tib neeg sawv kom tag, ho nws yuav mus txoj kev twg los mus yooj yim hov. Ces Tsab txawm hais tias, Yog li cia li hu kom koj cov me nyuam nqa tus pas tuaj. Ua li kuv mam hu kom kuv ob tug me nyuam tim qab tsuas nqa tus pas kub tuaj rau koj. Ces poj dab thiaj li qw ob suab hu poj dab ob tug me nyuam, ces thiaj li nqa kiag tau tus pas kub ya plaws tuaj txog. Ces huab tais Tsab hais tias, Koj sim siv tus pas no rau kuv saib sob. Ces poj dab tias, Koj twb tsis daws kuv sab tes, kuv yuav ua cas siv tau? Ces huab tais Tsab tias, Ua li, kuv mam li daws. Huab tais Tsab hais rau Twm tias, Me kwv, muab riam hlais txoj hlua ntawm nws phab tes, es nws siv nws tus pas hwj huaj rau wb saib tso. Thiaj li muab riam hlais kiag poj dab sab tes cov hlua tag, ces poj dab mam li sawv tus niag vau koj vau kuv los muab tus pas nrig txheem. Ces poj dab mam li hais tias, Tus pas no ib tog taw rau tib neeg ces ciaj, ib tog taw rau tib neeg ces tuag. Mas yog yus taw, nws muaj tus pas ntawd muaj ib tog ntse ib tog npub. Yog tias yus taw tog ntse rau tib neeg ces tuag, taw tog npub rau tib neeg ces ciaj. Ces huab tais Tsab thiaj hais rau poj dab tias, Yog li koj yuav tsum tsa kom tau kuv cov neeg laj mej pej xeem hauv lub zos no sawv tso. Ces no poj dab thiaj li hais tias, No yog li ntawd laj mej pej xeem cov pob txha kuv muab coj mus noj tag nyob puag tim qab tsuas tid lawm, mas cia kuv ob tug me nyuam mus nqa cov pob txha tuaj kuv mam li tsa. Thiaj li yuam ob tug me nyuam poj dab ntawd, me nyuam dab ntawd mus nqa tau cov zej zog cov pob txha, tib neeg zej zog cov pob txha tuaj tso ua ib pawg. Poj dab thiaj li muab tus pas tog npub taw rau hais tias, Zaum no neeg zej neeg zos tib neeg sawv kom txhij kom txhua rov qab los. Ces cov neeg ntawd ib pliag zoj, cov pob txha ntawd rov qab xab xeeb ua tib neeg sawv zom zaws rov qab los tag. Yog li ua kom tuag thiab rau kuv saib. Poj dab rov qab muab tus pas taw kiag tog ntse ntse rau, tib neeg yuav tsum tuag kom tag du lug. Ces cov neeg rov qab tuag pawg lug ua ib pawg. Ces no tub huab tais Tsab ntho nkaus tus pas hwj huaj ntawm niam poj dab tes los tuav nkaus, ces tub huab tais Tsab rov qab rho hlo yaj phom tib phom ua nws hlua maj hlua ntuag khi nrheev poj dab rov qab li qub cia. Ces huab tais Tsab hais tias, Zaum no wb tau nws li txuj ci tag lawm ces muab nws tua kiag nawb kwv Twm. Ces Twm rho hlo riam yuav muab poj dab tua, ces poj dab quaj thov lo lua kua muag poob nthav hais tias, Thov los mas, kuv twb qhia kuv li txuj rau koj tag lawm no, kuv yuav tsis noj tib neeg lawm, ces cia koj tso kuv es kuv mam tsis txhob noj tib neeg lawm. Ces huab tais Tsab hais li no, Yog kuv tso koj los tau kawg, tiam sis kuv yuav tsum hlais koj ib lub pob ntseg tso, mas kuv thiaj kam tso koj. Ho yog koj tsis kheev kuv hlais koj lub pob ntseg mas kuv yuav tsum tsis tso koj li, muab koj tua xwb. Ces poj dab hais tias, Ua li kiag, koj yuav hlais kuv lub pob ntseg los hlais. Ces huab tais Tsab thiaj li rho hlo ntaj los txog ntua, Ua koj tus poj dab ntawm koj, kuv yuav tseg koj lub me pob ntseg phab xis nyob, kuv yuav hlais koj lub pob ntseg phab lauj. Ces huab tais Tsab thiaj li rho ntaj tib hlais poj dab lub pob ntseg phab lauj tu nrho rau ntawd. Ces huab tais Tsab thiaj hais rau huab tais Twm tias, Me kwv, muab riam mus txo nws cov hlua maj hlua ntuag es tso nws ya rov qab mus. Ces thib no thiaj li muab riam, huab tais Twm thiaj li muab riam mus txo poj dab cov hlua maj hlua ntuag tag, ces poj dab thiaj li coj poj dab ob tug me nyuam. Ces huab tais Tsab hais rau tias, Hnub no lawm tod, koj tsis zoo mus noj teb noj chaw noj tib neeg lawm nawb. Yog lwm zaus kuv tseem pom koj noj dua tib neeg thiab kuv yuav tsis zam txim rau koj ntxiv lawm nawb. Poj dab tias, Ua li, kuv mam tsis noj tib neeg lawm. Ces tso plhuav poj dab thiaj li coj poj dab ob tug me nyuam, lawv thiaj li ya plaws rov dua tim qab tsuas lawm. Ces cov neeg zej zog thiaj li sawv thoob zej thoob zos los hais tias, Ob, me tub huab tais Tsab, zaum no koj tso tau peb lawm, koj pab tau peb lawm, koj los ua peb niam peb txiv, los kav peb lub teb lub chaw lub ntuj daim av rau peb nyob, mas peb thiaj yuav tsis muaj kev plhom sij, thiaj yuav tsis muaj kev ntshai dab ntshai tsov. Ces huab tais Tsab txawm hais li no, Ob, lub ntuj kuj dav tis tom caj, lub teb deb tim tom ces, kuv yuav tsis nrog nej nyob, kuv tso kwv Twm thiab Ntxawm nkawd ua nej niam nej txiv nyob rau lub zos no saib nej, kuv yuav mus ncig ntuj ncig teb nawb. No ces huab tais Tsab thiab lawv los nyob hnub ntawd tsaus ntuj tau ib hmo tag kis ces huab tais Tsab txawm hais rau me kwv Twm tias, Me kwv, zaum no wb ua ib sim kwv tij los txog li no, kuv tso koj nyob qhov no nawb, kuv yuav mus ncig lub ntiaj teb, ncig lub teb chaws. Koj nyob qhov no koj saib laj mej pej xeem nyob rau lub teb chaws no. Ces thaum ntawd lub teb chaws uas li no poj dab noj neeg ntawd txawm yog peb daim av xov tshoj no ntag. Ces no huab tais Twm thiaj li ho tawm mus ncig rau daim av Tuam Tshoj lawm. Ces huab tais Twm thiaj li ncig mus txog rau Suav Tuam Tshoj teb, yog daim av Suav lub teb chaws Suav. Ces lub tsam thawj ntawd huab tais Tsab kuj ncig tau thwm tias 3 xyoos thiaj mus txog rau daim av Suav. Mus txog ib lub zej zog, ces tsuas hais tias sawv daws mas quaj vig vig voog voog xwb lauj. Ces huab tais Tsab txawm mus so rau nram qab zog muaj ib nkawm niam tub nyob nram qab zog. Ces huab tais Tsab txawm hais tias, Niam tais, nej lub zej zog no ua cas kuv tuaj txog pem pom sawv daws quaj ntsoog qees xwb, es yog vim li cas tiag? Ces ob tug niam tub poj ntsuam ntawd tus leej niam thiaj piav rau huab tais Tsab hais tias, Me tub, hais li no rau koj nawb, no peb lub teb chaws no muaj ib tug poj dab nqws ib sab pob ntseg tuaj sau se peb lub teb chaws no, ces ib xyoo twg nws noj ib leeg neeg xwb, tiam sis nws sau peb cov ntxhais hluas nkauj xwb. Ces hnub no tab tom sau txog rau txiv xeev laus hauv zos, tus me ntxhais Nas Vab ntawd mas yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab yog ib tug ntxhais nim no sawv daws hlub tshua tshaj plaws. Ces hnub no kaj ntug qaib qua, ces yuav muab nws coj mus rau poj dab noj. Ces peb sawv daws thiaj li quaj tag zej tag zos, thoob zej thoob zos xwb. Ces txiv huab tais Tsab thiaj hais tias, Ua li lawv yuav muab nws xa mus rau poj dab noj qhov twg? Ob, no nws tuaj sau se peb lub zos no twb sau se los tau peb lub xyoos no lawm. Ces txiv huab tais txiv xeev laus lawv mus ua ib lub tsev rau tim ntug zos tid, ces tim ntug zos tid muaj ib lub qab tsuas, ces lawv mus ua ib lub tsev rau tim lub qab tsuas tid mas xa txiv huab tais tus ntxhais Nas Vab mus rau nws noj tid nawb. Es ua li lawv yuav xa thaum tav li cas? Ces no tus niam tais ntawd thiaj tias, Tag kis pom kev dawb vog xwb ces lawv xa nws mus nawb. Ces mus txog tid thaj tsam li hnub tawm plaws tshav tuaj puv nras xwb, ces niam tais poj dab yuav tsum nqis tuaj muab nws noj lawm. Mas no tej zaum tsis tag li ntawd hmo no lawv twb xa nws mus lawm los kuj paub tsis tau thiab. Ho yog lawv tsis tau xa hmo no mas tag kis pom kev mas lawv mam xa. Ces huab tais Tsab nug nug paus nug ntsis li ntawd tag ces huab tais Tsab thiaj mam li pw hmo ntawd. Tag kis kaj ntug, qaib qua lawm kaj ntug thaj tsam pom kev ntawd huab tais Tsab txawm, tus niam poj ntsuam ho nug tias, Me tub, koj tuaj hauv peb lub zos no, koj ho tuaj ua dab tsi thiab? Huab tais Tsab tsuas hais tias, Kuv tuaj hauv nej lub zos no, kuv yog ib tug neeg txom nyem, kuv tsuas yog tuaj nrhiav kev ua dag ua zog xwb. Yog li no kuv tuaj nrhiav zog pob xwb. Ces huab tais Tsab teb li ntawd rau niam tais poj ntsuam. Ces tag kis kaj ntug pom kev ces huab tais Tsab txawm hais rau niam tais poj ntsuam hais tias, No ib pliag neb ua tshais siav, neb noj neb tshais, neb txhob tos kuv nawb. Kaj ntug kuv mus nrhiav zog pob lawm, kuv tshaib plab qhov twg kuv mam mus noj qhov ntawd. Tej zaum yuav yog tsaus ntuj kuv mam los tsev nawb. Es neb ua tshais siav no neb noj neb tshais neb txhob tos kuv, kuv ho tos neb pluas tshais noj los tsam kuv ho mus nrhiav tsis tau zog pob thiab ces kuv maj ntxov mus lawm. Ces kaj ntug txoog xwb, huab tais Tsab tawm mus. Mus txog rau tim lub qab tsuas, huab tais Tsab kuj tsis tshwm mus rau sawv daws pom. Lawv tab tom xa txiv huab tais txiv xeev laus tus ntxhais Nas Vab mus rau poj dab noj, mus rau tim lub tsev, sawv daws mas quaj vig quaj voog. Tiam sis huab tais Tsab mus nkaum tom ntug fab soj saib xwb, huab tais Tsab kuj tsis tawm mus rau lawv pom. Ces lawv nyob nyob hnub yuav tawm tim npoo ntuj lauj, ces lawv hais tias, Zaum no me ntxhais nawb, poj dab txog caij yuav tuaj lawm ces koj ua ib siab nyob, peb mus tsev lawm mog. Ces txiv xeev laus thiab neeg zej neeg zos sawv daws rov los tsev tag, ces lawv muab me ntxhais Nas Vab pav khaub hlab qhov muag tib si tso rau ntawm lub tsev nyob ntawm taw tsua. Ces txiv huab tais Tsab thiaj li, lawv lawm dhau plaws, txiv huab tais Tsab thiaj li tiaj lias mus txog ntua. Nas Vab quaj quaj, txiv huab tais Tsab mus txav zog ze plhws kiag, Tsis txhob quaj, kuv twb tuaj txog lawm, txhob ntshai. Nas Vab xav zoj hais tias ntshe yog niam tais poj dab. Nas Vab hais tias, Koj yuav noj kuv ces kav tsij noj xwb, tsis txhob hais ub hais no, kuv ntshai koj dhau lawm. Huab tais Tsab hais tias, Leej muam, kuv tsis yog poj dab, yog kuv xwb, txhob quaj. Ces huab tais Tsab thiaj li daws kiag Nas Vab txoj phuam pav qhov muag. Ces Nas Vab thiaj li tsa kiag qhov muag saib ua ciav tsis yog poj dab, ho yog ib tug me tub hluas zoo nraug ntxiag. Ces Nas Vab thiaj li puag lias qawm lias hais tias, Ob, tij laug, koj tsis paub hais tias hnub no txog kuv zeeg, niam thiab txiv lawv zej zog xa kuv tuaj rau poj dab noj, es ua cas koj tseem yuav tuaj dab tsi? Ib chim poj dab tuaj ces poj dab cia li khaws xyeem noj kiag wb ob leeg xwb los pob. Koj kav tsij khiav tawm ntawm no mus tam sim no nawb. Ces Nas Vab hais li ntawd rau huab tais Tsab, ces huab tais Tsab tias, Leej muam, vim koj yog ib tug neeg uas tag lub zej lub zos, tag lub teb lub chaw hlub tshua koj, thiab koj yog ib tug neeg ntxim hlub ntxim nyiam, kuv los kuj hlub kuj tshua koj tag siab tag ntsws. Kuv yuav tuaj yeem muab kuv txoj sia ciaj los pauv sia tuag, kuv yuav nrog koj nyob qhov no ua ke, kuv yuav tiv thaiv koj. Koj txhob quaj txhob ntshai lawm, kuv yuav los tiv thaiv koj. Yog tias kuv pab tsis tau koj, thaum ntawd poj dab yuav noj los noj wb ob leeg, wb ua ib siab tuag rau poj dab noj. Ho yog kuv tiv thaiv tau koj, kuv yuav coj koj mus nyob ib lub ntuj tshiab, yuav tsis pub rau poj dab noj kom tau koj no ces txiv huab tais Tsab hais li ntawd ces no hnub ntsa zuj zus yuav tawm tiag lauj, nkawd tham tsis tau muaj pes tsawg los hnub ntsa zuj zus tuaj lawm tiag ces Nas Vab txawm hais tias, Yog li koj yuav nyob qhov twg thiaj li poj dab thiaj tsis pom koj? Ces Tsab txawm hais tias, Ua no, koj nyob twj ywm qhov no, cia kuv nce mus nyob saum ru tsev saud nawb. Es no poj dab thiaj li yuav tsis pom kuv. Ces huab tais Tsab nce kiag mus nyob rau saum qhov muag tsev, ces tshav tuaj ci nras puv nras kiag, ces poj dab ya nrov vwg tuaj tsaws ntua nrov poog rau nram tiaj, ces poj dab mas luag suab nqhuab npho nkag kha los ua ciav yog tib tug niag poj dab nqws ntsej uas 3 xyoos nram ntej ntawd huab tais Tsab muab nws lub pob ntseg hlais lawm tiag. Ces huab tais Tsab yeej xav twj ywm hais tias zaum no koj yuav tsum tuag rau kuv phab tes xwb. Huab tais Tsab nkaum twj ywm ces poj dab nkag kha tuaj txog ntua ntawm lub tsev kiag, ces huab tais Tsab mam li tib plhaw saum lub mom kaum tsev poob nrov poog rau ntawm poj dab xub ntiag. Poj dab saib zoj ua ciav yog huab tais Tsab thiab, zaum no poj dab ua ntsej muag tuag tag nrho. Poj dab, ces huab tais Tsab hais tias, Poj dab, niam tais poj dab, koj twb cog lus rau kuv hais tias koj yuav tsis noj tib neeg lawm, es kuv twb muab koj lub pob ntseg hlais kom kuv thiaj cim tau hais tias koj yog tus twg tiag. Ua cas koj tseem tuaj noj tib neeg rau Suav Tuam Tshoj no thiab? Yog li hnub no kuv yuav tsis tseg koj txoj sia kiag li lawm nawb. Ces poj dab quaj thov lo lus hais tias, Thov lauj, me tub huab tais Tsab, koj txhob tua kuv, thov koj tseg kuv txoj sia. Tsab hais tias, Kuv yuav tseg tsis tau koj txoj sia lawm, vim tias kuv nyuam qhuav muab koj lub pob ntseg hlais tag, koj twb tuaj noj lub teb chaws no tau 3 xyoos rau xyoo no lawm, ces twb noj peb tug neeg rau tus no lawm, ces kuv yuav tsis tseg koj lawm. Wb cov lus thaum ntawd cog li cas cia yuav tsum ua raws li hais xwb. Ces huab tais Tsab thiaj li rho hlo rab yaj phom hwj huaj los tib phom, hlua maj hlua nruag rov muab poj dab khi nrheev cia rau ntawd. Ces huab tais Tsab los hais rau poj dab hais tias, Hnub no koj yuav tsum hais rau koj cov dab uas thiaj li siab tsis tiaj plawv tsis tus, noj nyoos haus txias, noj noj tib neeg, kom tseg mus tsis txhob noj ntxiv lawm no. Ces poj dab hais tias, Ua li ntawd kuv mam los hais rau kuv cov dab uas thiaj li noj neeg kom tsis noj tib neeg lawm. Yog leej twg tseem noj thiab, yuav tsum tuag ib yam li kuv, raug tua li kuv. Ces poj dab thiaj li tau los nqua hu tag ib tsoom dab uas siab tsis ncaj plawv tsis ncees noj nyoos haus txias hauv ntiaj teb qab ntuj khwb no tuaj tag nrho rau ntawd. Ces no huab tais Tsab thiaj li los cog lus rau tsoom dab hais tias kom tseg txhob noj tib neeg ntxiv mus lawm. Yog leej twg tseem noj thiab, huab tais Tsab yuav muab tua ib yam li tus niam poj dab ntawd thiab. Ces cov dab tag sawv daws thiaj li los cog lus thiab los teb rau txiv huab tais Tsab hais tias lawv yuav tsis tuaj yeem noj neeg lawm, es kom tua los tsuas tua tus niam poj dab nqws ntsej ntawd xwb no. Ces txiv huab tais Tsab thiaj li los cog lus rau ib tsoom dab noj neeg txhua tus tag nrho. Ces cov thiaj li ya rov mus nyias teb nyias chaw nyias thaj tsam. Ces Txiv huab tais Tsab thiaj li tau muab tus niam poj dab nqws ntsej ntawd tua tuag. Ces txiv huab tais Tsab thiaj li muab nws rab ntaj coj los tsoo tau ib daig khi, ces muab rab ntaj ntawd sab daim ntaj khi rau Nas Vab, ces hais rau Nas Vab hais tias, hnub no kuv pab tau koj ntawm poj dab ncauj los los lawm. Tsim nyog koj yog kuv poj niam lawm, tab sis vim hnub no zoo ib yam li kuv qhaib koj cia xwb, kuv yuav tsis tau yuav koj. Tab sis kuv muab rab ntaj no, qhov daim ntaj ntais no rau koj nawb. Yog hnub twg leej twg yuav yuav koj, yuav tsum nqa tau daim ntaj ntais tuaj piv rab ntaj, nqa tau rab ntaj tuaj piv daim ntaj ntais no, yog haum mas koj mam yuav tus ntawd nawb. Ho yog nqa tau rab ntaj tuaj piv tsis haum daim ntaj no mas, daim ntaj khi no mas koj tsis txhob yuav nawb. Ces Nas Vab thiaj hais rau tus huab tais Tsab hais tias, ua li nawb, kuv nim no yuav tsum yog koj ib leeg poj niam xwb. Kuv yuav nyob 9 xyoo 10 xyoo los kuv nyob tos koj, kuv yuav tsis mus qhov twg, vim tias koj yog tus pab tau kuv txoj sia lawm. Ces yog li no kuv yuav tos koj nawb. Ces nkawd sib tham sib qawg quaj sib qawg quaj, sib puag txaus ces huab tais Nas Vab hais tias tsis pub huab tais Tsab mus, tab sis huab tais Tsab hais tias, kuv lub luag hauj lwm tsis tau kawg tsis tau tiav, kuv yuav tsum mus xwb, koj ua siab ntev nyob tos kuv, tab sis koj yuav tsum, thaum twg leej twg yuav tuaj yuav koj, yuav tsum nqa kom tau rab ntaj uas khi tuaj dhos daim ntaj mas koj thiaj yuav. Yog koj yuav tus nqa tau rab ntaj khi tuaj dhos daim ntaj mas tus ntawd thiaj yog kuv. Ho yog koj yuav tus tsuas muaj rab ntaj xwb tsis dhos los koj cia li yuav, ces koj yuav tsum yuav tsis laib kuv, thaum ntawd koj txhob tu siab nawb. Ces ua li los ua li, ces txiv huab tais Tsab thiaj li mus lawm. Ces zaum no Nas Vab thiaj rov qab los tsev. Los txog tsev, ces sawv daws txiv xeev laus lawv thiab neeg zej neeg zos pom Nas Vab, ces thiaj li hais rau Nas Vab hais tias, ua li cas no koj ho tsis tuag, koj ho rov qab los lawm? Ces Nas Vab hais tias, ub, vim muaj ib tug tub hluas dawb paug zoo nraug ntxiag tuaj cawm tau kuv, kuv thiaj tsis tuag, kuv thiaj li rov qab los. Ces txiv xeev laus tias, yog li no nws cawm tau koj, nws puas muaj puav pheej tseg rau koj me ntxhais? Ces txiv Nas Vab thiaj li hais tias, kuv txiv, nws cawm tau kuv, nws muab daim ntaj khi no rau kuv nqa los ua puav pheej cia. Ces ub, zaum no txiv huab tais xav paub tus neeg uas tua tau poj dab lauj. Txiv xeev laus xav paub tus neeg tua tau poj dab ntawd, ces txiv xeev laus thiaj li tshaj ntawv xov xwm rau teb rau chaw sawv daws lauj, kom cia li nqa rab ntaj khi tuaj piv daim ntaj ntais ntawd. Yog leej twg rab ntaj haum daim ntawd, yuav muab tus txiv xeev laus rau ua, thiab yuav muab lub teb chaws rau nws kav, thiab yuav muab tus ntxhais Nas Vab ntawd rau ua poj niam. Ces sawv daws tib neeg leej twg los kuj xav tau ua nom ua tswv, kuj xav tau xeev laus ntxhais nkauj ntxawm thiab. Ces koj tuaj yeem muab koj rab ntaj tsoo kom khi nqa tuaj, kuv los kuj tuaj yeem muab kuv rab ntaj tsoo kom khi es nqa tuaj piv saib puas dhos lauj. Tag teb tag chaw tag zej tag zos nqa ntaj tuaj piv tag, tsis muaj rab haum tsis muaj rab dhos. Ces ib niam tub poj ntsuam ntawd thiaj li mus taug xaiv rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais lauj, koj tus ntxhais Nas Vab mas yuav tsum yog tus tub hmo ntawd tuaj pw nram wb tsev. Nws mus tso tau ntag, muaj ib tug nyuag tub loj siab ntshua zoo nraug dawb paug, ntxim li muaj zoo txuj, nws kuj tuaj pw hmo ntawd nram wb tsev. Txhua yam teeb meem nws kuj muab nug txhij nug ntxaws, kuv kuj muab piav txhij piav txhua rau nws tas. Ces tag kis kaj ntug ces nws txawm sawv tsees hais tias nws yuav mus nrhiav zog ua, nrhiav zog pob xwb no ces nws txawm tawm lawm. Ces ntshe yuav yog tus nyuag tub hluas ntawd tso tau Nas Vab xwb ntag. Yog li no ntshe tej zaum nws yuav tsum yog xwb, tab sis tsis paub tias xyov nws mus rau rooj teb twg lawm. Ces txiv huab tais thiaj hais tias, yog tias hnub twg koj pom nws rov qab tuaj txog ntawm koj tsev no, koj yuav tsum tuaj taug xaiv qhia kuv nawb. Ces tus niam tais poj ntsuam hais tias, ua li txiv xeev laus, yog hnub twg kuv rov ntsib nws kuv mam li tuaj qhia koj. Ces no huab tais Tsab ho ncig mus rau lub teb chaws Fab Kis nawb, ncig mus tshab rau meem teb chaws Fab Kis sab nraum ub, ces ho mus ntsib ib lub zej zog mas tsuas hais tias tib neeg quaj zom zaws thoob zej thoob zos thiab lauj, tiam sis ncig mus thaj tsam li peb lub xyoos thiab thiaj li mus tshab rau lub teb chaws ntawd. Ces tib neeg quaj thoob zej thoob zos, ces huab tais Tsab thiaj li mus pw rau nram ib niam tub poj ntsuam dua thiab. Ces ib niam tub poj ntsuam ntawd kuj quaj quaj thiab, ces huab tais Tsab hais tias, ua li cas nej lub zej zog no nej yuav quaj tas npaum li? Es ua li yog muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim rau nej lub zej zog no? Ces tus niam tais poj ntsuam ntawd thiaj hais tias, me tub, vim peb lub zos no muaj ib tug dab nyav tuaj sau se noj tib neeg hauv peb lub zos no tau cuaj lub xyoo los lawm. Xyoo no yog xyoo thib 10 lawm, mas sau los txog rau peb txiv huab tais hauv lub teb chaws no tus ntxhais thiab nyob rau hauv lub zos no. Tus ntxhais no nws lub npe hu ua Nas Hoom no, kuj yog ib tug ntxhais nkauj ntxawm ntawm txiv huab tais uas txiv huab tais hlub tshaj plaws nyob rau hauv peb lub teb chaws no. Mas hnub no kaj ntug kuj yuav raug muab coj mus nce se rau nyav noj. Yog li no thiaj li ua rau peb sawv daws tus hlob tus yau tag zej tag zos leej twg los hlub tshua me ntxhais Nas Hoom, sawv daws thiaj li tau quaj xwb. Ub, ces huab tais Tsab thiaj li hais tias, ub, es txiv huab tais pom yeem yog ib tug huab tais diam, es kuj yeej pab tsis laib li los? Ub, pab tsis tau li nawb, vim tus nyav luag muaj txuj siab heev, tag zej tag zos yeej tuaj yeem tua tsis tau li. Tam sim no txiv huab tais yeej hais tias yog leej twg tua tau tus nyav laus no, ces txiv huab tais yuav muab lub ntiaj teb los yog meem av no rau nws tswj rau nws kav, yuav muab tus ntxhais Nas Hoom no rau nws ua poj niam tiag. Tiam sis yeej tsis muaj leej twg muaj rab peev xwm tuaj tua tau li. Yog li no thiaj li sawv daws kawg los mus sib cog quaj sib cog hlub xwb, ua tsis tau zaj twg tsav twg li. Ces nim no tub huab tais Tsab thiaj hais tias, Tej zaum ntshe txiv huab tais lawv tsis xav tua xwb, lawv pom yeem yog ib tug huab tais diam, yog lawv tua niag nyav ntawd xwb yuav tsum tua laib ntag. Ces niam tais poj dab, niam tais poj ntsuam thiaj li hais tias, Me tub, koj yuav hais dab tsi li koj rau txiv huab tais? Txiv huab tais luag pom yeem yog ib tug tswj teb tuav chaw, luag twb tswj tau, tiam sis tus dab nyav no luag xam maj tua tsis tau lawm. Yog koj hais li koj, ua li koj puas muaj peev xwm npaum li cas mas? No ces txiv huab tais no Tsab thiaj li hais rau hais tias, Kuv kuj yeej tsis muaj peev xwm thiab, tiam sis yog tias kuv tua laib tus huab tais nyav no tuag, tus dab nyav no tuag no, txiv huab tais puas tuaj yeem muab huab tais rau kuv mas? Nws puas tuaj yeem muab nws tus ntxhais rau kuv ua poj niam mas? Yog hais tias nws tuaj yeem kam li nws hais tiag, tej zaum kuv yuav muaj txuj pab tau lawm. Ces txiv niam poj ntsuam thiaj hais tias, Au, yog koj muaj rab peev xwm ua tau tag txhua yam, pab tau nws tus ntxhais thiab tua tau tus nyav laus no, ces lub teb chaws no nws yeej kam muab rau koj kav, nws yeej kam muab nws tus ntxhais rau koj yuav ntag hos. Yog pab tsis tau txhob hais lawm me tub lauj. Ces nws txawm hais tias, Yog txiv huab tais kam no, tej zaum kuv paub tias kuv yuav tsum pab tau xwb. Ces tus niam poj ntsuam ntawd txawm tawm plaws dua nraum zoov, ces twb mus taug xaiv kiag rau huab tais hais tias, Txiv huab tais, hmo no tuaj ib tug tub hluas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag tuaj pw nram kuv tsev. Nws hais tias peb sawv daws quaj quaj yog vim dab tsi. Kuv kuj muab tej xwm txheej uas nyav sau se, kaj ntug tag kis nyav yuav muab me ntxhais Nas Hoos noj ntawd piav rau nws mloog tag. Nws hais tias, Yog li cas koj pom yeem yog ib tug txiv huab tais koj ho tua tsis tau, es ho yuav tuaj yeem muab yus tus me ntxhais mus rau nyav noj ua dab tsi? Kuv kuj hais tias koj tua tsis tau, tag teb chaws zej zog tua tsis tau, yog leej twg tua tau, koj yuav muab daim av lub teb chaws rau nws tswj nws kav, yuav muab koj tus ntxhais rau nws ua poj niam. Nws tuaj yeem hais tau ib los hais tias, yog koj ua tau tiag tej zaum nws kuj yuav pab laib no. Yog li tej zaum hnub no tus cawm seej kuj tshwm sim los txog rau hauv peb lub zej zog lawm. Koj kuj txhob ua siab deb los pob huab tais, koj kuj mus hais saib nws puas yuav pab tau peb lub zej zog teb chaws thiab pab puas tau me ntxhais Nas Hoom los pob. Huab tais Nyooj Laws hais tias, kuv tus huab tais no na, kuv pom yeem ua ib tug txiv huab tais lub ntiaj teb kuv kav tau. Kuv twb rab peev xwm tua tsis tau tus nyuag nyav laus ntawd, es nws es yuav muaj peev xwm npaum cas nws yuav tuaj yeem tua tau na? Nws lam tuaj khav theeb dag xwb, nws yeej yuav tua tsis laib hos. Ces niam huab tais kuj sawv tsees los hais tias, koj txiv, txhob hais li koj, txhob muab luag saib qis qis. Tej zaum luag yeej muaj zoo txuj, luag thiaj qhia li ntawd rau yus, saib yus puas hawm luag, yus puas ntaus nqi tias luag yuav pab tau yus. Tej zaum yog li tus niam ntxawm ntawd hais lawm, hnub no yus tus cawm seej los txog lawm, yus txawm yog ib tug txiv huab tais los yus tsis muaj zoo txuj, yus tus cawm seej thiaj muaj zoo txuj yuav los pab yus. Koj txhob ua siab deb, txawm li cas los peb yuav tsum npaj tswm ciab paj ntoos mus chawj mus hawm nws, los nrog peb sib tham, txuas ncauj txuas lus, saib nws puas muaj rab peev xwm pab tau. Yog tias nws txawm pab tsis tau los yeej tu tsis tau siab rau nws na. Ho yog nws ho pab tau, tej zaum hnub no yus tus cawm seej nqis los txog lawm los pob. Ces txiv huab tais kuj teb hais tias, yog koj ua niam, koj ho xav tau li thiab, yuav mus chawj mus tos kuj sis mus, tiam sis xyov puas yuav muaj feem lauj. Ces txiv huab tais thiaj li hu kiag tsoom tub txib los txog, ces thiaj hais li no, cov tub txib, nej npaj kiag nim no 10 khub tswm ciab paj ntoos, nej mus tos nyuag tub Hmoob ntawd tuaj, saib nws ho yuav pab puas tau kuv tus ntxhais Na Hoom thiab pab puas tau peb lub teb lub chaw. Ces huab tais plaub tug tub txib thiaj li npaj zoj zeeg tau 10 khub tswm ciab paj ntoos mus taws kiag mus txog ntua nram niam tub, ob tug niam tais poj ntsuam tsev. Ces nyuag tub huab tais Tsab nws tseem tsaug tsaug zog, ces no thiaj li mus tsa hais tias, kwv npawg, koj sawv los peb muaj lus nrog koj tham. Huab tais Tsab thiaj tias, hov, nej ho muaj lus dab tsi yuav nrog kuv tham? Sawv los tso mas, muaj dab tsi peb mam nrog koj sib cog tham, yuav tsum muaj zoo lus xwb. Huab tais Tsab thiaj li sawv zoj zeeg los zaum, ces lawv cia li taws kiag 10 txwm tswm ciab paj ntoos coj los hawm kiag huab tais Tsab. Ces huab tais Tsab hais tias, ob, kuv yog ib tug nyuag me nyuam tub lag yaus xwb, tsis tsim nyog nej yuav ua kev ua cai muaj qas nyos npaum nplooj li nej tuaj hawm kuv. Nej muaj lus dab tsi cia li hais xwb yeej tau lawm, tsis tsim nyog nej yuav hawm kuv npaum li tias kuv yog ib tug tub tsim nuj los yog ib tug txiv huab tais na. Kuv yog nyuam tub yaus xwb, lo lus qhuav hais xwb los yeej laib. Ces tsoom tub txib hais tias, qhov no peb tau lus txib los ntawm txiv huab tais. Txiv huab tais kom peb tuaj caw koj mus nrog txiv huab tais tham, txawm li cas los koj yuav tsum mus xwb thiaj tau, koj tsis mus yuav tsis tau. Ces huab tais Tsab thiaj li hais tias, yog li txiv huab tais luag pom yeem yog ib tug huab tais tiag, luag muab yus saib muaj nuj nqis npaum li ntawd, mus los kuv kuj sis mus thiab mam nrog nej mus. Txawm tias yuav kom kuv pab tau raws li txiv huab tais lub hom phiaj, tsis paub tias xyov yuav tau los tsis tau, tiam sis nws ua ib zaug txiv huab tais kuv ho tuaj txog, nws ho muaj txoj kev cia siab rau kuv lawm, los kuv kuj mus ib zaug tam tias yog nws tuaj txais tos kuv thiab tuaj caw tuaj hawm kuv mus los kuj sis mus. Ces huab tais Tsab thiaj li sawv tsees los npaj zoj zeeg ub no, ces thiaj li nrog plaub tug tub txib lawv los txog pem huab tais tsev tso. tsoom neeg sawv daws zej zog mas tuaj sawv saib ua phiaj viav npaum saib nyuj sib nraus. Tus saib taus tub huab tais Tsab nws kuj hais tias, Hov, yog ib tug zoo neeg loj siab ntshua zoo nraug ntxiag, tej zaum yuav muaj zoo txuj. Tiam sis luag tus neeg luag saib tsis taus, luag kuj hais tau tej lo lus hais tias, Hov, tus niag ntsej muag qhuav hlaub qhuav tawv li ntawd, ua cas tseem yuav khav theeb hais tias muaj zoo txuj? Ntshe yuav tsis txaus nyav laus muab nws ntxuag cawv pob no thiab. Tus hais li cas rau huab tais Tsab los kuj yeej muaj tag. Ces huab tais Tsab thiaj li mus txog rau ntawm txiv huab tais tsev. Txiv huab tais thiaj li caw huab tais Tsab mus zaum rau huab tais cov rooj nyiag rooj kub lub rooj sab laj. Ces txiv huab tais thiaj muab tso cov me ntxhais ce cawv zoo zoo nkauj los ce cawv rau huab tais Tsab haus tag ces thiaj mam los tawm lus nug tias, Me tub, hnub no kuv ua txiv huab tais caw koj ua tub tuaj qhov no, vim yog kuv lub teb chaws muaj kev kub ntxhov los tau cuaj lub xyoo no lawm. Muaj ib tug nyav laus tuaj sau se noj kuv tsoom neeg hauv kuv lub zej zog teb chaws. Nws tuaj yeem sau se yuav kuv tej ntxhais tsim tsim nuj zoo zoo nkauj dawb dawb mos mos tus uas kuv thiab peb tej neeg zej zog hlub hlub tshua tshua xwb. Tus neeg phem dog dig nws yeej tsis tuaj yeem noj tsis tuaj yeem sau se. Nws yuav tuaj yeem sau se tus sawv daws hlub thiab tshua tshaj plaws xwb. Yog li kom mob peb tsoom neeg tej siab tej plawv, tiam sis peb yeej tsis tuaj yeem yuav muab nws txov tau li, ua rau peb tuaj yeem swb nws tag nrho. Peb tau los sau se tau cuaj lub xyoos no, tau tuaj yeem pauj lawm cuaj tug ntxhais rau nws noj. Tus tam sim no kuv tus ntxhais Nas Hoom no ces txawm yog tus thib 10 lawm ntag. Yog li no koj ua tub tuaj txog lawm, thov koj los pab txiv huab tais thiab. Yog tias koj pab tau tua tus niag nyav laus no tuag no, txiv huab tais tuaj yeem muab tus ntxhais Nas Hoom no rau koj ua poj niam, thiab kuj tuaj yeem muab lub teb lub chaw daim av no rau koj tswj koj kav koj tuav mus tag ib sim neej. Ces huab tais Tsab, txiv huab tais tham li ntawd tag ces txiv huab tais kuj sawv tsees los pe hawm huab tais Tsab. Ces tub huab tais Tsab kuj sawv tsees mus rub txiv huab tais laus tes hais tias, Txiv huab tais, sawv txhob pe tau lawm. Kuv tsuas yog ib tug neeg dog dig xwb, tsis paub tias xyov kuv puas yuav muaj rab peev xwm yuav los pab tau koj tus ua txiv raws li koj lub siab xav los raws li koj txoj kev ntshaw. Tiam sis hnub no kuj yog kuv kuj tau tuaj txog rau hauv koj lub zej zog no muaj xwm txheej, kuj ua rau mob kuv siab ntsim kuv plawv kawg thiab. Kuv thiaj li xav hais tias yog li kuv yuav txiav txim siab muab tag nrho kuv tej peev xwm los pab saib puas tau rau koj. Yog hais tias thaum kuv pab tsis tau lawm los nyaj koj txiv huab tais koj yuav tu tsis tau siab rau kuv, ho kuv ho pab tau los nyaj koj yuav nco kuv tus txiaj tus ntsig thiab. Ces thiaj li rub txiv huab tais tes sawv tsis pub pe hawm nws, rov qab los zaum rau saum rooj. Ces huab tais Tsab thiaj li nug mus ntxiv tias, yog li yuav siv lub sij hawm tav li cas thiaj li mam li coj tus ntxhais Nas Hoos mus rau nyav noj thiab nim no ho yuav coj mus rau thaj tsam qhov twg no ces txiv huab tais thiaj li ho piav mus ntxiv tias yeej muaj ib lub tshav tiaj, muaj ib lub tsev sau se them se rau huab tais Nyav, yeej yog txiv huab tais uas los mus pauj se rau Nyav nyob nram tiaj. Tag kis txog sij hawm 8 moos, ces 8 teev sawv ntxov ces huab tais Nyav yuav tsum ya plaws puag tim qab ntug tuaj xwb ntag no. Ces txiv huab tais thiaj hais tias, txiv huab tais Tsab thiaj hais li no tias, yog li ntawd no ces muaj dab tsi los sawv daws yeej meem nrhiav chaw so, nrhiav chaw pw, kaj ntug mam li ho mus sib pab saib puas yuav pab tau raws li lub siab xav. Tiam sis txiv huab tais Tsab nws yeej paub tias nws muaj txuj zoo, nws yeej tsis tuaj yeem yuav ntshai tau tus nyuag Nyav laus ntawd ib qho kiag. Nws thiaj li hais rau txiv huab tais tias, kom txiv huab tais hais rau tej zej tej zog tej neeg sawv daws laj mej pej xeem tsis txhob quaj quaj, thiab ho thov cia nws mus nrog tus me ntxhais Nas Hoom sib tham, phwab kom tsis pub Nas Hoom quaj ntxiv mus lawm. Ces txiv huab tais thiaj li caw tau huab tais cov ntxhais uas thiaj li zoo nkauj tshaj plaws thiab huab tais tus ntxhais Nas Hoom los nrog tub huab tais Tsab lawv nyob sib tham. Ces Nas Hoom quaj li quaj pos muag nti xwb, yeej tsis tuaj yeem los tsa qhov muag saib txiv huab tais Tsab los yog tub huab tais Tsab li. Ces tub huab tais Tsab thiaj li mus so zog Nas Hoom qhov muag hais tias, me Nas Hoom, koj txhob ntshai, hnub no kuv tuaj txog lawm, kaj ntug tag kis kuv yuav yog tus uas nrog koj mus tiv thaiv tus Nyav laus ntawd. Yog tias kuv tiv thaiv tsis tau, yuav tsum cia Nyav muab kuv noj ua ntej tag mam li noj koj lawv qab, es cia wb tuag mus rau Nyav noj, es koj txhob quaj mus ntxiv lawm. Ces thiaj mus so Nas Hoom qhov muag, kua muag, ces Nas Hoom mam li qhib qhov muag los saib ua ciav tub huab tais Tsab yog ib tug tub hluas loj siab ntshua thiab zoo nraug, kuj muaj hwj chim zoo tsim nyog thiab. Nas Hoom kuj nyiam thiab, Nas Hoom thiaj mam li quaj luag txhi hais tias, ua koj tsaug tij laug, yog koj tseem tuaj yeem cia koj tuag nrog kuv thiab, qhov no tej zaum yuav yog kuv txoj hmoov lawm tiag. Yog li no kuv mam li tsis quaj lawm, thiaj li so kua muag los nrog huab tais Tsab sib tham. Lawv thiaj li muab dej muab cawv coj los haus me ntsis me ntsis, sib tham ua kev lom zem thaj tsam li ob nyuag teev. Ces kuv los kuj tsaug zog thiab, ces peb cia li mus kho chaw nrhiav chaw pw lawm xwb. Tag kis kaj ntug qaib qua lawm, txiv huab tais laus twb txhij peeb txhij muas tsa peb sawv daws rov qab sawv los hais tias no txog lub sij hawm yuav coj me ntxhais Nas Hoom mus rau Nyav noj lawm no ces peb thiaj li sawv daws mus nrog Nas Hoom mus, xa Nas Hoom mus txog nram tiaj lub tsev uas txiv huab tais lawv yeej ua rau Nyav laus tuaj sau se. Ces no sawv daws thiaj li mus nyob nrad txog sij hawm 7 teev 30 feeb, yuav luag txog 8 teev ces tub huab tais Tsab thiaj li hais rau peb sawv daws hais tias, tsam no ze sij hawm huab tais Nyav laus yuav tuaj lawm, ces caw nej cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, niam txiv laj mej pej xeem sawv daws rov qab mus tsev kom tag. Cia kuv nrog Nas Hoom wb nyob, ciaj los wb ob leeg ciaj, tuag los wb ob leeg tuag. Es yog hais tias muaj txoj hmoo kuv pab tau, kuv mam li coj Naj Hoom rov qab los rau nej sawv daws. Yog hais tias dhau 8 teev sawv ntxov mus rau 9 teev tsis pom wb los, ces nej txhob tuaj nrhiav wb lawm, vim tias ntshe wb ua nyav qub nyav quav lawm mog. Ces thiaj li los hais li ntawd tag rau cov zej zog, laj mej pej xeem, niam txiv kwv tij sawv daws, ces lawv ib txhia kuj xav tias xyov puas yuav muaj txuj pab tau, ib txhia kuj tso siab hais tias nyaj yuav tau thiab, vim tias nws yog ib tug lub ntuj tsim teb raug tso los ua tus cawm seej no yuav pab tau xwb. Ces lawv thiaj li los rov los tsev lawm, mluas mlwb mlob cuag tsis los lawm, ho tshuav Nas Hoom thiab Tub Tsab nkawd mas sib tham luag ntxhwb ntxhi. Txog rau sij hawm 7 teev 55 feeb ces tub huab tais Tsab thiaj hais rau Nas Hoom hais tias, ua li no, cia kuv khiav nkaum es txiv huab tais Nyav tuaj txog muaj dab tsi wb mam li sib tham nawb. Ces no Nas Hoom thiaj li ib leeg nyob, ces Tub Tsab thiaj li nce mus nkaum rau saum lub qhov muag tsev. Ces tib pliag ntshis Nyav txog kiag 7 feeb 58 teev, 7 teev 58 feeb xwb ces huab tais Nyav laus mas luag nqhuas ho npaum nees heev nrov vwg tuaj poob thav rau ntawm lub tshav tiaj nkag kha tib tug, luag tias ntsej luaj ntxuam, muag luaj nqhob, caj ntswm luaj ko taus los. Ces zaum no tub huab tais thiaj li nws los txog ntua ze kiag rau ntawm lub tsev, ces nce hlo lub sam thiaj thawj theem taw ntaiv, ces nws nyooj laws hais tias, ua cas es hnub no muab Nas Hoom tuaj nce se rau kuv yuav tswm hno nplej hno nplaum ua luaj, cas no ho tsis pom cawv ntxwg, cawv xaws nyob qhov twg. Tiam sis kuv kuj tham tsis tau ntxaws vim tias cov cawv ntxwg cawv xaws ntawd mas huab tais Tsab muab nws tsoo tawg tas. Lawv xa ib tug ntxhais mus nce se, lawv muaj plaub hub cawv ntxwg plaub hub cawv xaws txawb rau plaub ceg kaum tsev, tab sis huab tais Tsab muab tsoo tawg tas tsis pub rau Nyav haus. Ua ntej thaum Nyav yuav tuaj noj tus ntxhais Nas Hoom ntawd mas Nyav yuav tsum tuaj haus plaub hub cawv ntawd tag, mas Nyav mam li tuaj muab Nas Hoom noj. Tiam sis huab tais Tsab muab cov cawv ntawd tsoo tawg tas, Nyav tuaj txog cov hub cawv tawg zom zaws tag, Nyav mam nroo thiab chim kawg nkaus hais tias, Hu, ua cas tus xwm txheej dab tsi yuav heev npaum no, tseem muab kuv cov cawv uas kuv yuav ntxuag tus nyuag Nas Hoom no tsoo tawg tas thiab. Nyav kuj npau taws kawg, Nyav nkag nplho los rau hauv tsev. Huab tais Tsab thiaj li rho hlo rab pas hwj huaj uas nws txeeb tau rau ntawm tus niam poj dab nqa tuaj tib plhaw saum lub ru qhov muag tsev los tib nkaug rau huab tais Nyav cia li tuag kiag. Tib nkaug rau huab tais Nyav ces nws tib ncaws taw thiab ces huab tais Nyav poob thav rov qab rau sab qhov rooj nraum no. Huab tais Nyav nti nti, ces huab tais Nyav cia li tuag tib pob, hle kaus Nyav cia, ces huab tais Nyav tuag lawm lauj, ces nws thiaj li mam mus rub Nas Hoom tes. Ces nws thiaj li coj Nas Hoom los txog pem txiv huab tais tsev. Lub sij hawm thaj tsam li 8 teev 30 feeb ntawd, ces txiv huab tais los txog pem tsev, yeej nyob tsis tswm li, tsuas tias ncig yees rau nraum zoov hauv tsev qab vaj tsib taug, ntsia ntsoov nram xub ke saib yus tus me ntxhais puas yuav rov los lawm xwb. Ces ua cas txog sij hawm 8 teev 30 feeb, Nas Hoom thiab tub huab tais Tsab nkawd kuj sib tuav tes luag ntxhwb ntxhi los nram tiaj los, ua rau txiv huab tais zoo siab, txiv huab tais kuj txhib tub txib peeb zeej sawv daws tuaj ntaus nruas luaj kub twg nrov ua ncha nthi thoob xeev thoob nroog hu thiab ua tswm ciab paj ntoos hawm tos tub huab tais Tsab thiab ntxhais Nas Hoom nkawd hais tias, hnub no txiv huab tais ceeb tsheej sawv los lawm no. Ces hnub ntawd nkawd cia, huab tais cia li muab nkawd los mus tsa ua huab tais. Tab sis huab tais Tsab kuj hais rau txiv huab tais hais tias, kuv hais li no rau koj nawb, vim tias kuv pab tau koj lub teb chaws lawm, pab tau koj tus ntxhais lawm, tiam sis tu siab kawg qhov kuv muaj ib tug niam loj lawm, mas kuv yuav tsis tuaj yeem ua tau koj tus huab tais thiab yuav los yuav tau koj tus ntxhais Nas Hoom. Ces txiv huab tais thiaj hais li no hais tias, tsis ntshai, koj txawm muaj ib tug niam loj lawm los kuv tus ntxhais mam ua niam yau. Suav txij hnub ntawd los luag thiaj li tso cai rau tej nom tej tswv, peb tsoom Hmoob sawv daws muaj niam hlob niam yau, tsis pub muaj ib tug kav tug. Yog tias koj muaj peev xwm, koj yuav tau ob peb tug los txoj cai qhib tau rau sawv daws yuav. Peb cov Hmoob los puas xaj neeg twg yog tias nws yuav tau niam hlob niam yau, ces nws tshwm sim los ntawm txiv huab tais Tsab. Ces hnub ntawd txiv huab tais Tsab thiab txiv huab tais thiaj li laus thiaj li hais tias tso cai yuav niam loj niam yau tau. Ces huab tais Tsab thiaj li los ua txiv huab tais nyob rau lub teb chaws Fab Kis ntawd, tab sis mas nim no huab tais Tsab kuj hais rau txiv huab tais laus hais tias, yog koj muaj qav muaj num ua, koj yeej meem ua kom tau tag koj dej koj num, ces kuv yuav mus tos kuv tus niam loj tuaj. Ces txiv huab tais laus hais tias, ua li ntawd, yog li no txhua yam kuv npaj ua kom tiav tag rau koj, koj yuav mus tos niam loj los koj mam mus. Thaum ntawd twb siv sij hawm tau li ib lub xyoos, ces txiv huab tais nim no Suav tus ntxhais Nas Vab ntawd twb muaj lub sij hawm thaum nws tua tus poj dab uas nqwm ntsej ntawd ces nkawd kuj tau ua nkauj ua nraug, ces nws twb muaj tau txiv huab tais Tsab ib tug me nyuam ib tug tub lawm. Ces tiam sis txiv huab tais Suav nws yeej tsis muab teem txim dab tsi, nws kuj hais tias yog luag pab tau yus tus ntxhais lawm, ces txoj kev ua nkauj ua nraug yeej tsim nyog muab rau luag ua thiab. Ces nws tseem niaj hnub tshawb nrhiav tus neeg uas pab nws tus ntxhais tas zaj tas zog tom nws lub teb chaws, tiam sis nws tsis paub tias huab tais Tsab twb ho mus ua huab tais rau lub teb chaws tom ntej los yog twb mus yuav tau ib tug niam yau ntxiv lawm. Ces thiaj li huab tais Fab Kis nws thiaj li tau muab huab tais Tsab thiab Nas Hoos nkawd tsa los ua ib tug huab tais thiab los ua ib rooj lub tshoob lub kos, rooj tshoob rooj kos, hu tag teb tag chaw laj mej pej xeem sawv daws tuaj koom rau nkawd lub rooj thiab tuaj koom rau lub koom txoos teeb tsa nkawd los ua txiv huab tais tuav lub huab tais lub teb chaws, tuav huab tais lub teb chaws Fab Kis ntawd. Ces lam caj dhau ntawd los mus ces txiv huab tais Tsab thiaj hais rau Nas Hoom hais tias, Koj nyob nawb, hauj lwm dej num tiav tag li no lawm ces kuv yuav mus tos niam loj tuaj, es koj ua siab ntev nyob, kuv mus li ib lub xyoo xwb kuv rov qab los txog lawm. Ces txiv huab tais Tsab thiaj li tuaj, rov qab tuaj mus rau Suav Tuam Tshoj. Ces rov tuaj txog pem Suav Tuam Tshoj teb ces nws tus niam loj uas yog Nas Vab ntawd twb muaj ib tug tub khiav kev lam lawm. Ces nim no txiv huab tais Tsab ntawd nws siv sij hawm tau li ob lub xyoos nws thiaj rov qab los txog pem Suav Tuam Tshoj teb. Ces nws tus niam loj twb muaj tus tub khiav kev lam lawm ces nws thiaj rov qab los pw rau hauv tus niam tub poj ntsuam ntawm qab zog tsev dua. Ces ua ciav niam tais poj ntsuam saib zoj, Ub, tus me tub hluas qub rov qab los txog lawm. Ces niam tais poj ntsuam thiaj nug tias, Me tub, ua cas koj tuaj es koj mus lawm, es ntev tag npaum koj mam rov los txog? Ces huab tais Tsab hais tias, Twb yog kuv mus ua dag ua zog ces kuv pheej mus pheej mus tom ntej mus li lawm, ces kuv tsis tau rov los, es twb yog tau ob lub xyoos no kuv mam li tig rov qab los, kuv thiaj los txog no. Mas kuv mus ntshe yuav yog thaj tsam li peb lub xyoos kuv thiaj rov mus txog tsev nawb. Los li ntawd ntag no ces tus niam poj ntsuam ntawd nrog huab tais Tsab sib tham qho me ntsis xwb, ces nws txawm ploj ntshis lawm, ces nws thiaj li khiav ntsuj mus taug xaiv rau txiv huab tais Suav Tuam Tshoj hais tias, Txiv huab tais, hmo no tus tub hluas thaum ntawd pab koj tus ntxhais Nas Hoom los yog hais tias tus tub hluas thaum ntawd rov qab los txog nram kuv tsev lawm. Yog koj muaj lus yuav ntsib nws ces koj mus ntsib tau nawb, tsam kaj ntug tag kis nws ho cuab ntxov lawm ces lig rau koj. Ces txiv huab tais thiaj li hu tsoom tub txib los txog, ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Nej cia li taws tswm ciab paj ntoos mus tos tus tub hluas nrad los kuv nrog nws tham ib vuag saib no ces nim no txiv huab tais tsoom tub txib thiaj li, plaub tug tub txib thiaj li nqa tau cuaj khub tswm ciab paj ntoos thiaj li tuaj txog. Ces tub huab tais Tsab nyuam qhuav pw zoj xwb, tab sis tuaj tsa hais tias, Leej npawg, sawv, txiv huab tais muaj lus txib kom peb tuaj ntsib koj nrog koj sib tham no. Ces huab tais Tsab thiaj li sawv los zaum, ces plaub tug tub txib thiaj li taws tau cuaj khub tswm ciab paj ntoos los pe hawm huab tais Tsab. Ces huab tais Tsab thiaj tias, Cov kwv npawg, txhob ua li nej, kuv yog ib tug neeg dog dig xwb, nej muaj lus dab tsi yeej meem tham, yam kuv ua tau kuv yuav tsum ua rau nej, yam kuv ua tsis tau nyaj nej yuav tu tsis nyog siab, nej tsis tsim nyog yuav los mus ua kev cai hawm kuv npaum tias kuv yog ib tug vaj ntxwv no. Ces tsoom tub txib huab tais Tsab thiaj li tsa lawv sawv, ces lawv thiaj los zaum ntawm rooj tog thiaj li nrog huab tais Tsab tham hais tias, Leej kwv npawg, hmo no peb txiv huab tais, peb tau lus txib los ntawm peb txiv huab tais kom peb tuaj tos koj mus nrog txiv huab tais pw ib hmos, nrog txiv huab tais tham pem. Peb tsis paub tias xyov nws muaj dej num dab tsi yuav nrog koj tham, tab sis nws kom peb tuaj caw tuaj tos koj. Yog li koj yuav tsum tau mus xwb, yog koj tsis mus yuav tsis tau li nawb. Ces tub huab tais Tsab thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, yog luag txiv huab tais, luag pom yeem txaus siab tuaj tos kuv los kuv yog ib tug nyuag me nyuam yaus xwb, kuv kuj yuav mus raws li nws tej lus txib, tiam sis kuv tsis paub tias xyov kuv puas yuav mus leg tau nws daim hom phiaj uas nws npaj tseg, tab sis kuv yuav tsum mus xwb. Ces cov tub txib thiaj li tias, Yog li ua tsaug, koj nrog peb mus. Ces nws thiaj li npaj nrog lawv los. Ces thaum ntawd ntxhais Nas Vab hnov tias nws txiv txhij tub txib tub txuas tuaj mus tos txiv huab tais Tsab lawm, ces nws twb zoo siab thiab zoo nkaus li nws lub siab twb kaj, zoo li nws lub siab twb huv, zoo li uas tus npau suav nws twb pom zem zuag, ces nws twb zoo siab, nws twb sawv los hais rau niam huab tais tias, Kuv niam, yog kuv txiv lawv ua dej num dab tsi? Ces niam huab tais thiaj hais tias, Twb yog tus niam tais poj ntsuam, niam ntxawm poj ntsuam nram qab zog tuaj hais koj txiv tias muaj ib tug qhua tseem ceeb los so nram nws tsev. Ces koj txiv hais tias mus caw nws los so hauv peb tsev, vim lawv yog ib niam tub poj ntsuam xwb, lawv txom txom nyem tsis pub luag so nram lawv, cia luag los so hauv peb tsev. Thiaj li no es koj txiv tseem kom cov tub txib mus tos lawm xwb. Tiam sis Nas Vab twb xav tias zaum no yuav tsum yog nws tus txiv los yog nws tus hluas nraug uas yog huab tais Tsab. Ces nws twb nyob tsis tswm lawm, nws twb ncig nraum zoov hauv tsev, tsuas tias lub siab nyob tsis tus tag nrho ntawm qhov rooj saib cuaj ntseg kaum muag ntsia lub ncauj ke xwb. Ua ciav tub Tsab nws kuj tsis ua ib tug neeg tsab zag, nws kuj hnav khaub hlab nyo xwb, nws kuj tuaj txog rau ntawm txiv huab tais qhov rooj. Nas Vab pom dheev xwb, Nas Vab txawm siv dhia tiaj lias mus qhawm nkaus hais tias, Ua cas kuv leej nus zoo, lub sij hawm ntev tag ib sim neej kuv tos koj ib hnub ntev npaum ib hlis, ib hlis ntev npaum ib xyoos, ib xyoos ntev npaum 10 xyoo, kuv yuav tos koj tau ntev tag npaum no, hnub no koj mam los txog no. Ces nws quaj dai lias mus khawm txiv huab tais Tsab, ces txiv huab tais Tsab kuj quaj khawm nws thiab. Ces nkawd thiaj nkag los hauv tsev, ces txiv huab tais laus thiaj li sawv los hawm nws, ces nws thiaj li rub rooj, txiv huab tais laus thiaj li txhij tub peeb zeej rub rooj rub tog rau huab tais Tsab zaum, ces thiaj li los nug paus nug ntsis hais tias, Me tub, koj tuaj no koj puas muaj cuab yeej dab tsi? Nws hais tias, Kuv tuaj kuv tsis muaj dab tsi, tab sis kuv kuj npaj tau ib rab nyuag ntaj dog dig ua kuv luag xwb. Yog li ntawd tseem ceeb tshaj plaws kuv xav saib koj rab ntaj ntag. Ces txiv huab tais Tsab tias, Txiv huab tais, kuv rab niag ntaj yog ib rab niag ntaj qub qub khi khi, kuv txom nyem tsis muaj ntaj, kuv lam nqa rab niag ntaj dog dig ua kuv luag taug kev xwb. Kuv los ntawm koj tsev no kuv twb tsis nqa, kuv tso nram niam tais poj ntsuam tsev nrad, kuv twb tsis nqa los. Ces txiv huab tais yeej nkag siab tias rab ntaj ntawd yuav tsum yog rab nws muab tsoo daim ntaj khi rau ntxhais Nas Vab ntag. Nws thiaj li hais tias, Me tub, koj rab ntaj txawm yog ib rab ntaj qub ntaj khi lawm los kuv ua txiv kuv xav paub, kuv xav pom. Yog tias koj rab ntaj tsis zoo, kuv yuav tuaj yeem muab ib rab tshiab los yog ib rab zoo pub rau koj coj mus siv. Cia li mus nqa koj rab ntaj los. Ces nws tias, Yog li kuv mam mus nqa. Ces txiv huab tais hais li no, Tsis li, koj tsis mus, kuv mam li tso kuv tub txib mus nqa saib nyob qhov twg. Ces nws tias, Kuv rab ntaj nyob ntawm lub txaj qhuas kuv pw ntawm hauv ncoo xwb, mus nqa los laib kawg. Ces thiaj li tso tub txib, ob tug tub txib mus nqa kiag tau huab tais Tsab rab ntaj los txog ntua, ces lub tsam thawj ntawd txiv huab tais laus twb muab daim ntaj khi coj los ceev cia puag thaum uas nws nug hais tias ua li puas muab tau puav pheej rau ntxhais Nas Vab. Ces txiv huab tais laus yeej muab daim ntaj khi ntawd los ceev tseg lawm, thaum ntawd los lawm ces nqa kiag rab ntaj los txog ntua, ces muab rab ntaj cwb kiag rau huab tais Tsab. Ces huab tais Tsab cev kiag rau txiv huab tais laus hais tias, txiv huab tais, kuv rab niag ntaj ces yog ib rab niag ntaj qub qub phem phem, kuv lam nqa ua luag pov hwm xwb, yeej tsis tsim nyog kiag. Ces muab rab ntaj cev rau txiv huab tais laus. Txiv huab tais laus mam li rho hlo rab ntaj los saib, uas thau kiag hauv lub hnab los saib ua ciav khi kiag tib daig tua ras tiag. Txiv huab tais thiaj li mus thau hlo daim ntaj khi coj los piv kiag ua cas dhos nkaus lawm tiag. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Ub, me tub, koj yog tus thaum ntawd muab tus niam poj dab nqws sab pob ntseg ntawd tua ntag puas yog? Ces huab tais Tsab hais tias, Ub, txiv huab tais, kuv tsis tau tua lawm, tsis yog kuv li hos. Ces Nas Vab hais tias, Kuv txiv, nws dag xwb mas, twb yog nws tua kawg, es koj ua txiv koj tsis ntseeg, koj tseem twv tsis tau thiab. Koj muab daim ntaj ntawm koj dhos es twb dhos lawm ne. No ces txiv huab tais tias, Me tub, koj txawm yuav lees thiab tsis lees los qhov no yog qhov puav pheej tseeb thiab cuav, los qhov no ua pov thawj, qhov no ua tim khawv. Koj txawm hais tias koj tsis tau pab kuv tus ntxhais, koj tsis tau tua los kuv yuav tsis ntseeg koj, vim kuv xav yuav pov thawj, yuav tim khawv xwb. Zoo li ntawd los txog rau niaj hnub niam no, peb tsoom neeg sawv daws, qhov twg tej nom tej tswv luag thiaj yuav nrhiav kom tau pov thawj, luag thiaj yuav kom nrhiav tau tim khawv. Yog tias lam iab lam liam, lam dag lam ntxias xwb, luag thiaj li tsis tuaj yeem yuav lees tau. Yog li no, txiv huab tais muab tau pov thawj zoo, muab tau tim khawv lawm, txiv huab tais thiaj li hais tias, Koj tsis lees los hnub no kuv yuav tuaj yeem ua txoj kev zoo rau koj xwb, yuav tuaj yeem muab txhua yam pauj koj txiaj koj ntsig rau koj xwb. Tham tag ib puas tsav kaum yam lus, ces txiv huab tais Tsab thiaj li hais li no rau txiv huab tais laus Ceeb Tsheej, txiv huab tais laus Tuam Tshoj hais tias, No hais rau koj, kuv yuav tsis tuaj yeem lees txais. Txiv huab tais Tuam Tshoj hais li no tias, Kuv yuav muab kuv tus huab tais no rau koj ua, kuv yuav muab kuv tus ntxhais Nas Vab no rau koj yuav ua poj niam, vim tias koj pab tau nws ntawm dab tsov los los lawm, lub teb chaws los koj pab tau, kuv tus ntxhais txoj sia los koj pab tau, koj pab tag peb niam txiv zej tsoom sawv daws. Kuv yuav muab huab tais rau koj ua, kuv yuav muab kuv tus ntxhais rau koj yuav. Koj txawm tsis yuav los hnub no koj yuav tsum tau yuav, koj tsis ua los koj yuav tau ua. Ces huab tais Tsab thiaj li los teb li no, hais li no rau koj txiv huab tais Tuam Tshoj, kuv tsis tuaj yeem ua koj tus huab tais, tab sis kuv tuaj yeem yuav koj tus ntxhais tau, vim tias kuv mus ua txiv huab tais rau sab ntuj nraum ub lawm, mas kuv tsis ua rau koj lub teb chaws no, mas kuv yuav mus ua rau sab ntuj nraum ub. Yog li no, txiv huab tais Tuam Tshoj thiaj li hais tias, Ua li nawb, koj txawm tsis tuaj yeem ua kuv tus huab tais los kuv yuav muab txuj ci rau koj, kuv yuav muab ib puas tsav yam uas kuv muab tau ua txiaj ntsim rau koj. Ces txiv huab tais Suav Tuam Tshoj nws thiaj li muab tau peb Hmoob li ntaub ntawv uas yog cov ntawv soob lwj no rau peb Hmoob yog txiv huab tais Tsab. Tiam sis txiv huab tais Tsab kuj muab tso tseg rau Yaj Soob Lwj ua tus tuav khaws cia. Ces txiv huab tais Tsab nws thiaj li tuaj yeem yuav tus ntxhais Nas Vab xwb, ces nws thiaj los ua huab tais rau teb chaws Fab Kis. Ces Fab Kis thiaj li los tsim cov ntawv koom phaub, ntawv Fab Kis, ntawv txiv plig no rau peb Hmoob. Tam sim no peb Hmoob thiaj li muaj ob yam ntawv, yam ib yog ntawv txiv plig, ntawv koom phaub, yam ob yog ntawv soob lwj, ntawv pob caus. Yog li no peb Hmoob tshwm sim tus niam ntawv los ntawm txiv huab tais Tsab, ces txiv huab tais Tsab nws thiaj li los ua huab tais kav rau lub teb chaws Fab Kis lawm. Ces huab tais Twm ntawd nws txawm yog tus huab tais los nyob rau Xov Tshoj peb daim av Nplog no ntag. Ces nim no tam sim no mas Xov Tshoj no yog huab tais Twm yog tus kav thaum ub, tiam sis nim no ces tias yog peb daim av Nplog Xov Tshoj no na, ho Fab Kis ces yog huab tais Tsab ua tus kav na, ho ntawm Tuam Tshoj ces thwm tias nws tsuas mus tau tus niam loj xwb, yog niam tais yawm txiv xwb, yog lub teb chaws Tuam Tshoj xwb, nws kuj tsis tau huab tais kav. Ces zaj dab neeg no nws los xaus li no xwb, es peb sawv daws mam ho sib ntsib dua rau lwm zaj. Ua nej sawv daws tsaug, peb rov sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo nawb.